Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo leiz-baaix hnoi se mbuo nyei gong oc. Ceng Ziouv nyei gong se mbuo nyei gong. Maaih dauh fin-saeng gorngv, dauh fin-saeng naaic gorngv, ih zanc mbuo mv hoqc ceng Ziouv naaic, taux wuov zanc yiem tin-dorngh Ging-Sou gorngv heuc mbuo yiem wuov daaih ceng Ziouv hnangv. Ih zanc mv hoqc ndaangc nor, taux wuov zanc mbuo mv jienh. Nduov, hnangv nor nor bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih ceng Ziouv naaiv se hoqc ndaangc yietc diuc longx nyei, bun mbuo maaih gong-mengh fai experience mbuo ceng jiex Ziouv nyei mienh. Ih hnoi nduov, mv gorngv hnyouv camv aqv, kungx gorngv taux jang jiez gorn haaix se wangc nauz gorngv taux mbuo taux 10 hlaax saeng-nyeic nor leiz-baaix wuov mbuo daaih nziouv deix, jiez gorn nziouv deix, jiex nor oix longc leiz-baaix dorngh mbuo cuotv nziouv deix nor. Mbuo gorngv haaix daaih duqv taux nor mbuo daaih nziouv deix oc. Mbuo jiez gorn nziouv deix, mbuo haih, hnoi nor gong mbuo yaac doix jienv nyanc singx hnaangx nyei hnoi. Hnangv nor nor nduov, mbuo daaih laengz zingh mbuo Tin-Hungh daaih dor-ziec, buangv hnyouv buangv eix. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Ziouv nor, oix fu-sux haaix dauh? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac lauh aqv. Mbuo taux ih zanc corc mv buangv hnyouv fu-sux mbuo Tin-Hungh. Meih hnamv daaih haaix dauh meih haih fu-sux, ninh haih zoux haaix nyungc bun meih? Se hnamv taux naaic oc. Bun mbuo gorngv taux naaic hnangv. Nduov, ih hnoi mbuo nyei hoc dauh hnangv nor gorngv mbuox mbuo gorngv, za'gengh nor, yie oix gorngv jienv gorngv meih maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, meih oix fu-sux haaix dauh? Mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei gorngv taux mv buangv hnyouv fu-sux Ziouv nor, mbuo fu-sux haaix dauh? Mbuo mangc nduov, jiez gorn porv mengh gorngv taux nduov, I^saa^laa^en Mienh oc. Mangc taux I^saa^laa^en Mienh nduov, Da'yietv Saa^mu^en da'cietv zaang da'feix yiemc ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ziouc guangc Mbaa^an zienh caux Aa^taa^latv zienh, kungx fu-sux Ziouv hnangv. Naaiv se bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo yaac gorngv mengh gorngv taux gorngv, mbuo guangc liuz tin, guangc liuz mienv, guangc liuz mbuo ong-taaix. Naaiv Janx, ei Janx nyei Ging-Sou naaiv, ninh mbuo maaih ziex ziex nyungc zienh nyei. Mbuo mienh mv baac maaih ziex nyungc zienh nyei oc. Mv baac mbuo mienh nyei daaih dongh wuov mbuo cuotv mbuox heuc hnangv. Se maaih yiemh gen nyei mienv, maaih gu'nguaaz mienv, mbuo mienh maaih. Nyei hnoi wuov dauh Zanc Fingx fin-saeng gorngv taux gu'nguaaz, gu'nguaaz naaic maaih ninh mbuo nyei gu'nguaaz heuc gau, gu'nguaaz gau naaic fai, wuov dauh wuov gu'nguaaz nyei japv. Mbuo m'sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz nor, mbuo loz-hnoi zaangc mienv gorngv, mv dungx mbienv naaic ndaan, mv muoqv naaic ndaan. Ih hnoi gu'nguaaz japv yiem zuqc naaic ndaan nor, mbuo muoqv gu'nguaaz nor, dih hnoi ninh cuotv seix daaih, buoz mv duqv yunh, zaux mv duqv yunh. Lorz gu'nguaaz japv yiem zuqc naaic nyei aqv. Mienv nyei mbuox maaih ziex nyungc nyei. Mbuo gorngv taux naaiv mbuo mangc buatc I^saa^laa^en Mienh yaac Tin-Hungh gorngv fai fiev fienx nyei mienh gorngv mbuox maaih ziex nyungc mienv nyei. Mbuo yaac maaih ong-taaix mienv, maaih jaa-fin mienv, haaix nyungc mienv, mbuo gorngv mv sienx orqc, maaih ndiangx mienv, maaih mbiaauc-mbong mienv, ndiangx mienv, haaix nyungc mienv maaih nyei. Aeqv, mbuo ih hnoi mbuo hoqc kungx hoqc taux mbuo guangc nzengc mienv mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh nduov gorngv taux guangc nzengc mienv, haaix nyungc mienv yaac baac guangc mi'aqv, aeqv, daaih lorz Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor nor, bun mbuo duqv buatc taux gorngv, yaac tengx mbuo gorngv, mbuo guangc haaix mienv taux ih zanc meih corc mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh? Mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh fai? Fai meih guangc mv nzengc orqc? Mbuo loz-hnoi naaic, mbuo mienh mv zeiz loz-hnoi, mbuo guangc mienv guangc mv nzengc. Maaih deix corc zaangc mv nyungc, zaangc mv nyungc. Maaih dauh ninh mbuox yie gorngv, mv zeiz gorngv yietc dauh, yie gauh camv i dauh lorqc. Yie haiz ninh ganh gorngv, ninh nzuih ganh gorngv, haaix nyungc nor ninh guangc bun Tin-Hungh nyei mv baac ninh nyei hiuv ga'naaiv wuov ndiux jienv jaang wuov, Janx-Taiv Janx-Laauv ndiux jienv jaang wuov, พระเจ้า aac, ninh พระเจ้า ndiux jienv naaic ninh mv haih guangc, tengx ninh, congx buonv ninh mv mbeux, congx buonv ninh mv zuqc, ninh mv haih guangc. Hnangv nor nor bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, ih zanc deix mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor naaic, ninh mbuo za'gengh hnangv mbuo gorngv nor, za'gengh hnamv dorngc, gengh hnamv mv zuqc. Ninh mbuo za'gengh ninh mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Janx-Taiv baaux nzung, Janx-Laauv baaux nzung, หัวใจสี่ห้อง aac. Biei qongx mbuo nyei hnyouv naaic, corc maaih i qongx bun mienv yiem, aengx maaih i qongx meih zaangc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gorngv taux mbuo zaangc Tin-Hungh biei qongx bun หัวใจสี่ห้อง naaic, biei qongx naaic bun Tin-Hungh nzengc. Mv maaih haaix qongx bun haaix dauh. Mbuo gorngv taux se zaangc se mbuo maaih nduqc qongx, mbuo zoux auv zoux nqox mienh se maaih nduqc qongx bun mbuo nyei cai-doix. Cuotv liuz naaic mv maaih ganh qongx aqv. Aengx mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, maaih qongx maaih deix bun gu'nguaaz yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic m'daaih i qongx hnyouv hnangv. M'daaih maaih nduqc qongx m'daaih bun meih hnangv. Aengx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo aengx maaih nduqc qongx hnyouv bun Tin-Hungh aqv. Mbuo mv haih maaih mbu'ziex horngh, หัวใจ mbu'ziex horngh bun Tin-Hungh aqv. Ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou oc, ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou wuov, yie exercise deix lorqc wuov. Za'gengh nor Yo^su^waa 24, 24, 15 oc, liemh 15 doqc oc. Koi meih nyei sou yaac duqv nyei. Yie hnangv yie gorngv nor, wuov, yie mv an nzengc mv baac doqc nzengc mingh, doqc 14 caux 15. Doqc muangx gaax orqc, mbuo doqc muangx gaax oc. Naaiv yie mborqv njiec naaiv an nzengc. Gorngv mangc sou nor gauh buatc. Gorngv meih bieqc hnyouv nor meih yaac mv zuqc mangc sou yaac duqv nyei. Se mbuo mangc gaax oc. Doqc mangc gaax nduov Yo^su^waa Sou 24 zaang 14 caux 15. Ih hnyangx yiem domh mienh wuic yaac haiz maaih mienh fin-saeng yaac zunh doz gorngv taux meih oix gan haaix dauh fai meih mv gan Yesu nor meih oix gan haaix dauh. Orqc, mbuo nyei nzung jangx mbuo baaux baac yaac, fiev nzung nyei ziangh hoc yaac jangx taux gorngv, se gorngv meih mv gan Yesu nor meih gan haaix dauh? Meih mv buangv hnyouv. Meih gan deix Yesu maaih fiem orqc eix. Gan deix Yesu yaac haiz haaix jaax Yesu naaic mv haih tengx mbuo zoux waaic nyei sic. Orqc, mbuo nyei Tin-Hungh mv haih tengx mbuo zoux waaic nyei sic. Mbuo oix qiex jiez wuov dauh qiex jiez wuov dauh, oix jaauv win wuov dauh jaauv win wuov dauh, Tin-Hungh ninh mv jaauv win bun mbuo. Mbuo haih qiex jiez nor mbuo za'naaic mv buangv hnyouv, mv buangv hnyouv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo gorngv daaih lauh ndaauv nor mbuo doqc mv siepv, doqc bun mbuo bieqc hnyouv mingh. 14 ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, da'yietv joux oc, yaac longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh, da'nyeic joux. Oix zuqc zorqv ninh zinh ndaangc meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx, yaac yiem I^yipv Deic-Bung zaangc wuov deix zienh guangc nzengc fu-sux Ziouv. Bieqc hnyouv nyei oc. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, ih zanc naaiv se mv gaengh baeqc, mv baac mbuo gorngv taux ninh mbuo yiem wuov I^saa^laa^en Mienh yiem ninh mbuo nyei Yu^fe^ditc Ndaaih wuov bung naaic, ninh mbuo maaih ziex ziex nyungc mienv, mv baac ninh mbuo guangc nzengc, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Aengx 15 aengx doqc oc. Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih oix fu-sux, meih oix zuqc ginv meih oix fu-sux haaix dauh. Oix zuqc fu-sux meih mbuo nyei, meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, oix fu-sux, oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh, fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dong bung dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mbuo daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo gengh haiz meih gorngv nyei. Yie mbuo gengh haiz yie mbuo nyei hnyouv faam-fei lunc. Yietc sic gorngv, yietc sic se Tin-Hungh yiem go, yietc sic Tin-Hungh yiem fatv. Yietc sic yie mbuo ei yie mbuo nyei ong-taaix zaangc mienv, ei ong-taaix zaangc Yo^fitv ndiev ndaaih nyei dong bung maengx nyei hih guaiv mienv, hih zienh. Mv baac yietc sic yaac gorngv yie mbuo zuqc longc Tin-Hungh. Ih hnoi yie tov Singx Lingh njaaux yie mbuo, wuov, sienx dingc Tin-Hungh, longc dingc Tin-Hungh, longc dingc Ziouv, mv longc yie mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei hih zienh hih ziouv mienv, se mv tengx haaix nyungc yie mbuo. Tov fungx bun Ziouv njaaux yie mbuo oc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie, wuov, yie hnamv daaih yie mbuo doqc liuz naaiv, yie hnamv daaih mbuo yietc zungv bieqc hnyouv nzengc mi'aqv. Mv baac yie gorngv duqv ndongc naaiv, yietc zungv bieqc hnyouv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mangc taux wuov joux gorngv taux, gorngv mbuo mv buangv hnyouv, yie faix fiuv nyei die maa dorh jienv mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc die maa gox ninh mbuo maaih deix se yiem, maaih deix se mingh tin-dorngh mi'aqv. Aengx taux mbuo nyei seix, mbuo corc mv buangv hnyouv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh nor, meih haiz hnyouv faam-fei lunc nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv hnyouv faam-fei lunc fai? Aav, nyei die mbuo nyei maa mbuo zaangc nyei haaix nyungc haaix nyungc mienv. Mbuo mienh se maaih mienv camv oc, jangx mbuo gorngv taux mbuo haih caux maaih nyungc mienv yiem mbuo fai? Faatv meih haiz mv oix guangc fai? Nda'maauh nyaah meih daaih zoux faatv. Meih nyei buv, gorngv taux zienh, gorngv taux mienv naaic camv haic. I^saa^laa^en Mienh se fih hnangv nyei daaih maaih mv deix hih guaiv mienv camv haic. Mv baac waac naaic se naaic gaax mbuo kauv hoic mienh, mbuo buangv hnyouv mv buangv hnyouv meih nyei Tin-Hungh? Mv buangv hnyouv meih Tin-Hungh nor, meih buangv hnyouv haaix dauh? Waac naaic se nor, meih mv buangv hnyouv meih nyei Tin-Hungh, meih buangv hnyouv haaix dauh? Meih oix sienx haaix dauh? Meih oix tengx mienv zoux nouh mv gaengh gaux. Meih oix tengx Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv meih, zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc duqv zien nyei oc, buatc mengh mv deix waac mbuo gorngv da'yietv joux, jangx mbuo gorngv mbuo doqc da'yietv joux. Da'yietv se longc nzengc hnyouv se taaih Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Se mv duqv hnangv ong-taaix mbuo hnyouv ngaengc nyei yiem wuov deic-bung ninh mbuo zaangc Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh, Mose dorh ninh mbuo biaux cuotv, Mose yaac jaa jienv waac mbuox ninh mbuo, mingh taux norm deic-bung mv dungx hnangv ninh mbuo nor zaangc mienv, zaangc ninh mbuo nyei mienv nyei. Maaih waac naaic naaic taux mbuo, mbuo guangc mbuo nyei ong-taaix mi'aqv, guangc mbuo nyei jaa-fin-mienv mi'aqv, guangc mbuo nyei lungh ndau loh, deic nyuoqc kuotv, lungh ndau zioux. Mbuo maaih ziex nyungc mienv oc. Mv baac maaih haaix nyungc meih haiz mv zic duqv guangc? Tin-Hungh ndongc naaiv longx, meih mv zic duqv guangc meih nyei mienv. Ih hnoi mbuo gorngv taux se meih mv zaangc mienv nor, mv zaangc Tin-Hungh nor, meih zaangc haaix dauh? Meih corc zaangc jienv meih naaic. Yie gorngv taux naaiv, m'sieqv dorn, yie maiv dorngx gorngv, yie gorngv m'sieqv dorn. M'sieqv dorn gorngv cie nyei color naaic se yie mbuo haiz mv oix longc nyungc color. Yie gorngv Yesu mienh yie mbuo mv gorngv color lorqc. Yesu mienh naaic haaix nyungc cie naaic oix longc daaih longc aqv. Yie gorngv taux mbuo corc zaangc nyungc mienv nor, gorngv nyungc cie nyei color yie mbuo mv oix longc. Naaic yie mbuo nyei hnyouv se maaih nyungc hnyouv nor zaangc jienv naaic nyungc cie nyei color, nyungc cie nyei setv zeiv naaic yie mbuo mv oix longc. Maaih fai? Yesu mienh mv baac mv guangc mienv, mv guangc loz-hnoi jauv gorngv nyungc cie nyei setv zeiv yie mv oix longc, mv longc. Mbuo zaangc jienv nyungc mienv, mbuo corc mv zaangc Tin-Hungh, mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh. Corc oix mingh lorz naaiv lorz wuov. Yie sienx gorngv yie haiz jiex nyei oc. Nyei sieqv dorn ih zanc mv gorngv zinh ndaangc ninh mv baac loc gorngv, nyungc cie naaic yie mbuo mv oix longc lorqc, nyungc color naaic. Ih zanc se gorngv mbuo gorngv nor, mbuo dorh daaih ziangh beiv maah, mbuo corc zaangc jienv nyungc mienv zeiv. Mbuo corc zaangc jienv nyungc color naaic, mbuo mv longc mbuo Tin-Hungh gauh hlo. Mbuo Tin-Hungh mv lomh norm color naaic, haaix dauh zeix color, haaix dauh zeix norm setv. Tin-Hungh zeix cuotv nyungc-nyungc daaih mienh se daaih qiemx zuqc longc se daaih longc, qiemx zuqc setv zeiv, cie baeqc, cie maeng, cie mbuov, cie aav longc daaih longc. Yie mbuo gorngv yie mbuo mv oix longc cie, haaix nyungc mv bei mv hiuv oc. Se gorngv mv oix longc cie siqv, se gorngv mv oix longc cie mbuov, yie mbuo corc mingh zaangc jienv naaic dauh mienv, mv buangv hnyouv zaangc meih Tin-Hungh. Meih oix buangv hnyouv zaangc haaix dauh aac? Zaangc meih nyei setv naaic, siqv maeng naaic. Mv joux sou se naaic I^saa^laa^en baeqc fingx, mv baac ih hnoi mbuo jangx taux naaic mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh. Gorngv meih mv buangv hnyouv fu-sux Ziouv nor, meih buangv hnyouv fu-sux haaix dauh? Meih buangv hnyouv fu-sux meih nyei zienh, meih ong-taaix mbuo deic-bung zoux nyei zienh. Mv hiuv duqv, mbuo se gorngv mbuo gorngv naaiv se wuov, Yofei^nditc Ndaaih m'bung ndau, dong bung m'bung ndau se nduov zaangc haaix nyungc zienh, mv baac se gorngv taux Aa^mo^lai Mienh nyei zienh. Aeqv, mbuo hnamv taux mbuo mienh, Iu-Mienh nor, mbuo yaac maaih zienh camv haic. Mbuo yaac maaih ziex nyungc zienh. Hnangv yie loc gorngv nor, mingh mbatc mbiauz mv duqv dorh jaux, mingh buonv orv mv duqv dorh jaux. Dorh jaux dorh orv nor buonv mv duqv orv, dorh orv nor mbatc mv duqv mbiauz. Mbuo corc mv buangv hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh fai? Mbuo corc buangv hnyouv m'deix hieh zienh hieh ga'naaiv dorh jienv jaux daaih mbatc mv duqv mbiauz. Meih Tin-Hungh mv gauh hlo meih jiex jaux. Meih jiex jaux naaic mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo maaih buonc zaangc mienv nyei. Yie gorngv taux naaic, mbuo maaih buonc zaangc jienv mienv nyei. Yie mbuo gorngv mienh kuh gorngv mbuox yie mbuo mingh Janx-Taiv deic. Maaih dauh nor, ndau sux miangh mbuo zoux morz, maaih deix zoux morz, mbuo gorngv taux ih jaax mienh aah, deix mbuo Janx mv zuqc maaih m'jangc dorn, mv baac ninh haih maaih gu'nguaaz. Janx zorqv ganh dauh nyei wuom daaih an la'haaix, ninh haih benx gu'nguaaz. Maaih janx-baeqc cingv janx-jieqv gux tengx ninh maaih gu'nguaaz. Yungz duqv daaih, daaih janx-baeqc, janx-maa haiz mv buangv hnyouv a'longc nor mingh suh. Wuom daaih an wuov oc, mingh suh zoux sic hlo gorx, maaih dauh lov nor. Gorngv mienh kuh gorngv mbuox jiex gorngv, ninh gorngv, aav dangh taux jiex ziouc ceix biou beiv hauv gaatv ninh buoz. Ninh ziouc gorngv, Ni, mbuo daaih a'jang ndaamv-jauv mbuo gorngv waac mv yaauc nor maah. Yie hnyouv hnamv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei Tin-Hungh mv gauh hlo jiex naaic, meih mingh guaix naaic a'jang naaic mbuo gorngv waac mv yaauc. Yie mbuo mv baac mv zeiz gorngv waac zanc, yie mbuo gorngv taux seix zaangc maaih nyei. Ninh gorngv naaic, mbuo gorngv naaic mv zeiz, mbuo gorngv naaic waac zanc, mbuo gorngv naaic mv yaauc la'haaix. Yie hnamv daaih naaic seix zaangc nyei jauv naaic daaih maaih deix jauv nyei, mv zeiz gorngv waac zanc. Waac zanc haaix nyungc? Ninh hauv gaatv mbuo buoz naaic laaix naaic nor maah, laaix a'jang mbuo daaih ndaamv-jauv mbuo gorngv waac mv yaauc nor maah. Yie hnamv, meih daaih lov meih mv baac mv buangv hnyouv Tin-Hungh. Meih corc zaangc jienv meih nyei deix mienv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yie gorngv nor, mbuo guangc mienv naaic guangc taux ndutv nyei, faanh mienv nyei jauv naaic, ndutv nzengc yietc do liangc dunx nor, mbuo mienh waac, mienh waac lorqc. Za'gengh mv maaih yietc aax mienv nyei jauv daaih relate taux mbuo, guoqv taux mbuo nyei aqv. Hnangv jiex gorngv cie nyei setv zeiv, cie nyei color, fai mbuo longc jaax-dingh jaax-dorngx nyei setv zeiv color, fai mbuo nyei haaix nyungc, mbuo nyei hnyouv corc maaih buonc corc mingh zaangc jienv naaic nyei. Mbuo hnyouv corc maaih mingh mv zaangc Tin-Hungh, mingh zoux jienv deix hin-mbienx nor, mbuo mingh ceng naaic. Ging-Sou gorngv heuc yie mbuo oix zuqc zaangc meih nyei Ziouv, taaih meih nyei Ziouv. Mbuo I^saa^laa^en Mienh, fiev Yo^su^waa nyei sou nyei mienh, meih mv zaangc meih Tin-Hungh nor, meih zaangc meih nyei mienv, meih zoux meih nyei mienv. Yie gorngv taux naaiv, bun mbuo, yie hnamv daaih yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, gauh camv naaic, maaih gauh camv naaic. Mbuo haaix nyungc, mbuo taaih Janx-Taiv waac พยายาม, Janx-Lauv waac พยายาม guangc da'faanh haaix nyungc nitv taux mienv nor mbuo guangc mingh. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo mangc nyei nzueic fangx, mbuo mbeix nyei mbeix, weic letv taux mienv nyei jauv nor mbuo guangc mingh. Ih hnoi mbuo hoqc naaiv mv deix waac muonc nyei mbuox mbuo lorqc. Gorngv meih mv zaangc meih nyei ong-taaix, mv zaangc meih Tin-Hungh nor, meih oix zaangc meih die, meih ong mbuo nyei mienv. Ninh mbuo zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov, meih haiz naaic gauh yaauc. Ih hnoi gorngv se gorngv camv yaac aqc duqv bieqc hnyouv liuz nor, bun mbuo gorngv taux yiem jienv zunh doz zeiv yie mbuo domh nauz mbuo zoux cuotv daaih wuov oc, yaauc gorngv nqaengc gorngv, laaix yie, wuov, yie zoux ziepc, hnamv ba'laqc 11 ba'laqc nor naaiv, hlo daaih ninh tiux daaih hnangv nor, hnangv nor mbaih daaih yie mangc nangh mengh hnangv. Gorngv da'yietv joux se, se gorngv meih maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih oix ginv mbuo oix fu-sux haaix dauh? Da'yietv joux tengx mbuo mi'aqv. Mbuo haiz mbuo nyei Ziouv mv tengx mbuo, meih maaih haaix dauh haih tengx meih? Da'nyeic mbiih se yiem Neng nyei mbiih oc. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix nyei, yiem Yu^ndieqc Ndaaih dong bung maengx wuov deix hieh, wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv nyei deic-bung nyei zienh fai? Yie gorngv taux Singx Nzung Sou gorngv, wuov Leiz-Latc Sou gorngv heuc mbuo mingh taux norm deic-bung mv duqv zaangc, mv duqv zaangc wuov norm deic-bung nyei zienh. Wuov norm deic-bung mienh zoux haaix nyungc mbuo mv dungx zuotc, yaac njaaux mbuo nyei. Mbuo mingh taux norm deic-bung, wuov norm deic-bung mienh zoux nyei jauv naaic, mv zien Tin-Hungh, mv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo mv dungx zuotc, mv dungx hnangv ninh mbuo. Mienh gox mienh, mbuo aengx mangc gaax maaih haaix nyungc. Mbuo maaih haaix nyungc mv Tin-Hungh mv oix, Tin-Hungh mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv zuotc. Hnangv janx baav janx gorngv, mienh zoux birthday mborqv ngongh hlo, mborqv dungz hlo, mborqv ngongh. Yie mv zeiz hanc mbuo mv dungx mborqv ngongh, mv zeiz hanc mbuo mv dungx mborqv dungz birthday. Yie hanc mbuo mborqv, mborqv weic Tin-Hungh, daix dungz daix weic Tin-Hungh, njien-youh a'hneiv weic Tin-Hungh. Mv zeiz njien-youh a'hneiv, mv zoux birthday haiz jaax bieqc norm hnyangx daaih haiz mv kuh yiem laaix yie mv jangx zoux birthday mv bei, mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Mbuo mborqv ngongh mborqv dungz duqv nyei, hlo duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mv zoux ziouc haiz mv kuh yiem. Mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Naaiv mbuo longx funx maaih yie gorngv naaiv, yie gengh tov tengx lorqc, yie mv duqv gorngv, mv haih gorngv duqv gauh muonc naaiv. Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh aengx maaih haaix nyungc mbuo corc yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei aqv. Mbuo corc zaangc jienv ninh nyei nyei aqv. Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux deix jauv oc. Yiem sic se mv baac yie ganh caux yie ganh nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo fu-sux Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Duqv gorngv mv joux waac mienh, meih zoux cuotv yaac longx, zoux mv cuotv mv baac meih gorngv cuotv longx jiex. Haaix nyungc mv zeiz Tin-Hungh nyei, yie mbuo mv buoqc zaangc. Tin-Hungh nyei, yie mbuo zuqc zoux. Tin-Hungh nyei, yie mbuo zuqc nzamc. Tin-Hungh nyei, horpc Tin-Hungh nyei, yie mbuo yietc biauv mienh mv daan yie ganh yie mbuo i hmuangv gu'nguaaz, liemh yie mbuo fu'jueiv oix zuqc bieqc hnyouv gorngv oix zuqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc zaangc Ziouv, fu-sux Ziouv. Yiem Domh Jien Sou yaac gorngv nyei, da'6 zaang da'10 yiemc yaac gorngv taux naaic deix jauv. Mbuo gan jienv tiux oc. Doic jiex doic nyei fu-sux Ziouv, zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Yiem wuov Yo^su^waa 24 31 ninh yaac gorngv jienv nyei. Naaiv yie gorngv taux doic jiex doic fai yietc doic jiex yietc doic daaih mbuoqc zaangc Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh, mbuo hnamv taux mbuo mienh nor se, mbuo mienh nor daaih mbuo nyei die doic, maaih deix se ong oc, se zaangc Tin-Hungh nyei. Taux ninh dorn-jueiv, taux ninh fun-faqv, lenz lenz laanz laanz mingh, maaih deix la'kuqv Tin-Hungh. Ih hnoi mv joux waac mbuox mbuo gorngv doic jiex doic nyei buoqc zaangc Ziouv, fu-sux Ziouv. Yo^su^waa 24 31 yie doqc bun muangx ninh gorngv, yiem Yo^su^waa nyei seix zeiv I^saa^laa^en Mienh fu-sux Ziouv. Da'1 joux oc, Yo^su^waa guei seix liuz, nqa'haav liuz duqv Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh, nqa'haav hiuv duqv Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh zoux nyungc-nyungc sic wuov deix mienh gox corc ziangh jienv nyei seix zeiv I^saa^laa^en Mienh yaac fu-sux Ziouv. Yietc doic jiex yietc doic nyei die mbuo fu-sux, yie mbuo yaac daaih fu-sux, fun doic faqv doic yaac fu-sux Tin-Hungh, mv maaih haaix doic guangc. Naaiv se bun mbuo duqv buatc gorngv doic jiex doic daaih zaangc Tin-Hungh, zaangc Ziouv. Cingx daaih borqv duqv zuqc gu'nguaaic gorngv meih mv zaangc Ziouv nor, meih zaangc haaix dauh? Janx zuqc Bide yaac gorngv oc, cuotv liuz meih yie mbuo mingh gan haaix dauh? Ih zanc mbuo longx-longx mienh muoz, ih hnoi mbuo haiz mv deix waac ciouv nyei taux mbuo nyei maengc mv baac cuotv liuz Yesu meih aengx gan haaix dauh? Meih zaangc haaix dauh? Wuov bung zeiv maaih kang liuz dorngx oc. Fu-sux mienh se fu-sux Ziouv, fu-sux yie. Yie gorngv mv zeiz yie oc, gorngv se Yesu. Matv^taai Sou 25, 40 wuov ninh gorngv, hungh diex ziouc dau mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux faix, gauh faix wuov dauh, meih mbuo zoux bun yie, meih mbuo ziouc zoux bun yie lorqc. Mbuo laaic zoux gorngv fu-sux Ziouv, mbuo mingh zoux domh gong hnangv, mingh zunh doz, mingh dorh nzung, mingh zoux ziex nyungc jiu-baang mienh gox. Jiex dauh nor leiz-baaix mbuo duqv hoqc taux, puotv leiz-baaix dorngh yaac daaih fu-sux Ziouv. Tengx mienh nyei gu'nguaaz yaac daaih, dorh jienv gu'nguaaz bun mienh mingh fu-sux Ziouv yaac daaih fu-sux Ziouv. Yiem leiz-baaix dorngh mv maaih haaix nyungc gong gauh hlo, mv maaih haaix nyungc gong gauh aiv, norm-norm gong fih mbaengc nzengc. Nyungc-nyungc gong fih mbaengc nzengc. Meih tengx douc joux waac yaac daaih fih mbaengc. Meih tengx heuc mienh dauh mienh, lorz duqv dauh mienh daaih sienx yaac daaih fih mbaengc. Tin-Hungh ceix fuqv fih hnangv. Mbuo lomh nzoih zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv joux waac Yo^han, Matv^taai Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo zoux bun, mbuo fu-sux Ziouv daaih fu-sux yie. Mbuo daaih dangh fu-sux Ziouv se mbuo maaih gorqv-zeiz fu-sux orqc, ndorm muangx daux gaux, zeix mv nyanc ga'naaiv la'haaix, daux gaux la'haaix, doqc Ging-Sou, m'deix se gorqv-zeiz nyei orqc. Aengx maaih fu-sux Ziouv se fu-sux jiu-baang. Mbuo gorngv mengh fu-sux jiu-baang haaix dauh mv haih Ging-Sou mbuo njaaux deix, cih ziangh hoc njaaux deix ninh fai dorh ninh mingh leiz-baaix, niouv cie mingh zipv mienh gox mienh daaih zoux leiz-baaix hnangv daaih fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv se fu-sux ninh, se fu-sux yie Ziouv. Mbuo yietc zungv bieqc hnyouv orqc. Hnangv nor mbuo nyei jiu-baang naaiv se maaih zoqc nyei, oix zuqc mingh dorh mienh daaih zoux leiz-baaix. Mv baac janx nyei jiu-baang mbuo siangx maaih taux yietc norm lopv mbatv hlo nyei, zueih laangz zorqv jienv mingh, zueih laangz fungx jienv mingh, daaih fu-sux Ziouv. Jiu-baang zorqv deix nyaanh daaih tengx deix lopv mbatv lopv youh la'haaix. Mbuo gorngv taux hnangv haaix nor haaix njaaux, hungh diex ziouc dau ninh mbuo. Yie gorngv zien nyei mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix wuov dauh, meih mbuo zoux bun yie, yie oix ceix fuqv mbuo. Mv gunv mbuo zoux bun haaix dauh, mbuo zoux bun haaix nyungc yaac baac, da'faanh zoux longx nyei jauv bun yietc dauh yiem mbuo jiu-baang daaih zoux bun Ziouv. Yie a'hneiv haic, laengz zingh haic mv joux waac bun mbuo yietc zungv zanc jienv hnyouv. Mbuo fu-sux Ziouv, fu-sux mienh, fu-sux jiu-baang, fu-sux gorx-youz, m'daaih fu-sux Ziouv. Ninh mbuo haih dorh nzung, ninh mbuo dorh nzung zingh nyeic mv fih hnangv oc. Lomaa Sou gorngv mbuo zingh nyeic mv fih hnangv. Maaih deix se haih nzung, maaih deix se haih naaiv haih wuov kuinx mienh zoux ziex nyungc. Zoux haaix nyungc yaac daaih fu-sux Ziouv. Mv deix ih hnoi leiz-baaix yie daaih gorngv naaic oc. Aengx setv mueiz aqv oc. Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor. Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc gorngv, mv dungx lueic. Oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Haaix nyungc gong? Mv gunv haaix nyungc gong, jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Nqa'haav mv douc se, ih hnoi zunh doz se nqa'haav mv douc se nzaanx go deix nyei, mv baac daauh douc se gorngv taux gorngv meih mv fu-sux Ziouv nor, meih fu-sux haaix dauh? Nqa'haav daaih se gorngv meih fu-sux jiu-baang yaac daaih fu-sux yie. Meih zoux bun yietc dauh faix nyei fu'jueiv, meih fu'jueiv mangc mv faaux mueic. M'dauh naaic, ga'naaiv laangh horngc, ga'naaiv nduov jouh ndiev, ga'naaiv nduov tov nyanc, meih mv zic duqv fu-sux fai? Meih yaac daaih fu-sux ninh. Fu-sux ninh se fu-sux yie. Laengz zingh oc. Ih hnoi mbuo hoqc. Yie oix gorngv se yie haiz mv joux haiz mun mbuo nyei hnyouv yaac. Yie gorngv naaiv mv daan gorngv yie oix gorngv bun meih mbuo hnangv, aeqv, yie ganh yaac mv fu-sux Ziouv nor, meih oix fu-sux haaix dauh? Meih taux ih hnoi meih corc mv buangv hnyouv meih nyei Ziouv nor, meih buangv hnyouv haaix dauh? Meih oix zoux bun haaix dauh? Meih oix buoqc zaangc haaix dauh? Tov mbuo, yie daux gaux tov mbuo dingc oc. Gorngv jiex daaih meih haiz maaih haaix nyungc meih mv duqv ndongc wuov, hnangv ih hnoi yie gorngv nor, duqv fu-sux nor, yie naaiv mingh dingc hnyouv fu-sux Ziouv. Tov Ziouv zorqv meih nyei wuov deix mbungh mbienv hnyouv guangc mingh, cuotv ga'nyiec mingh. Bun nzoih daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo haiz Tin-Hungh benx yie mbuo da'yietv. Tin-Hungh benx yie mbuo nyei gorn-baengx la'bieiv-mbaengx. Fiev Yo^su^waa nyei sou nyei mienh gorngv taux mbuo I^saa^laa^en baeqc fingx, meih mbuo mv buangv hnyouv fu-sux yie nyungc, Ziouv nyungc, mbuo fu-sux haaix dauh? Ga'ndiev ninh yaac mbuox yie mbuo, yie mbuo nyei hmuangv doic se fu-sux Ziouv. Yie mbuo gengh haiz longc jienv haic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo dongh mv dingc hnyouv, tengx zanc corc hnyouv mbienv haaix nyungc yaac haiz ei yie mbuo ganh fiou wuov longx nor haiz zeiz nyei Ziouv mv baac haiz mv kuh yiem hnyouv, mv zeiz nor gorngv Ziouv mv tengx. Yie mbuo maaih naaiv mbungh mbienv hnyouv, yie mbuo tov sic zuiz Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, tov Ziouv aengx zoix njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv fu-sux Ziouv nyei jauv. Ceng meih Tin-Hungh, tov bun Ziouv meih nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Ziouv ceix en ceix baengh orn bun dauh dauh jiu-baang doic ih hnoi. Dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc.